ກະນະສົມນະມະສການຖ້າຍບົງຄົມຈໍາເບັງປະໄຕຣານໄດ້ເຈີຣັດຕະນະດອກດອງອະດໍາພາສາປົງຂົບເລືອກເລືອງຈັ່ງນັ້ນສົມນະມະສການຖ້າຍບົງຄົມກະນະບຄຸນຈາບອງຄູຄູບວັດຕະຫມອດໄດ້ປານນິມົນຈໍຮ່ວມໃນក្នុងວິທີບົນກະທິນຕຽນໃນນິວັດຕະແປງຂ້າຍຈັ່ງນັ້ນຄຸນຈາບອງຈໍຕວນອອງ ព្រៃកោសង្កេសាលវ័នជាដើមចន្ទគុណចាស់អង្គដែលនិមន្តគង់នៅនាវត្តអរញ្ញវេសិការាមតពាំងផ្ចៅគណៈសម្រាប់ថ្ងៃនេះថ្ងៃ3កើតខែកដឹកក្នុងពុទ្ធករាជ2565ចន្ទគណៈហើយខ្ញុំគណៈសូមមកទោសគុណចាស់ มาយឺតមកចឹងគណៈខំមកឲ្យតន់ណាវាអត់តន់ណាហ្នឹងហើយមកដល់មកប្រមាណរៀបចំទីបន់ហ្នឹងហើយគណៈចេញពីភ្នំឧដុង្គមកម៉ោង12ជាងណាមក เรดอตามផ្លូវដែររស់ផ្លូវចូលមកមួយឆ្នាំចង់ច្រឡំផ្លូវគាត់ហូតមកដល់ទំនប់ទំនប់មកទឹកទឹកណាលួងជ្រៃទេណាគណាលួងជ្រៃមកតាមនឹងត្រូវទេណាគណាចាំហ្នឹងហើយដល់ឆ្នាំទៅលឿនជាងនេះមកពីមកណាទូទានបាយនៅចូលតវ៉ាន់ចេញមកជិត ថ្ងៃហ្នឹងមកអត់តាន់ព្រោះព្រឹកមិញជាប់បន់នៅសេរីអង្គជុំរួចទៅចេញមកក៏ភ្លៀងភ្លៀងច្រើនដែរព្រឹកមិញតាមផ្លូវដល់ម៉ោង11 15នាទីហើយដល់ភ្នំព្រះចត្រភ្នំព្រះសក្យនីឆាតដីហ្នឹងបាយតិបតុបបាយទៅវាចេញមកជាងអៀតឡានឡានវាច្រើនព្រឹកមិញ ดำเรียบจำเจนอ๋อประมาณตีจอบลานเจนมาเวงนั่งเงียบไปหยาบได้มาอัดตอนกุญแจองค์พระพญาเจ้าเต่าพองมวลบานเลื่อนตอนไปวันที่ยังสมมาตุกุญแจคุปองนิมนต์กองจำอยู่ได้กับฮับเตยอนุครุให้นั่งกระรบปวดกระรุจานักกรรมกา ណែតំណាក់តំណងមកលេខទូរស័ព្ទណែអ្នកកម្មការអីនឹងដែរតែគាត់ហើយរពលសុទ្ធធោះអីចឹងទៅហ្នឹងហើយខ្ញុំបីប្រាប់ពីដំណើរផ្លូវមកដែរដោយសេចក្តីជ្រះថ្លាញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទស្រីប្រុសទាំងអស់ជើញពីទីចិត្តទីឆ្ងាយគណៈអាជ្ញាធរដែនដីនៅក្នុងភូមិឃុំយើងនឹងក្នុងស្រុកសាមគ្គីមានជ័យ ขนาดขาดปวงฉนังน้องคมเชียนลางจันภูมิยังนั่งให้นั่งกูบาเชียดขนาดปลีนั่งอ่านจันดังอ้อจันดาวจะได้เชียดทลาขนาดให้ไงนั่งเรือมอจะมอโฮจะเบาเตียดนะ ដោយការខិតខំប្រឹងប្រែងនៃគុណចាស់ក៏ប្រឹងប្រែងគង់នៅក្នុងពុទ្ធភ្នួរការខំប្រឹងប្រែងរបស់លោកគ្រូអាចារ្យអ្នកកម្មការពុទ្ធបរិស័ទការខំប្រឹងប្រែងក្នុងកិច្ចការងារគណៈអាជ្ញាធរដែនដីអីទាំងអស់ហ្នឹងចឹងដើម្បីសុខសន្តិភាពគណៈទាំងខាងក្រៅទាំងខាងក្នុងចឹង บานสันติเพียบเพลย์จัดตามระยะในประทัวเนี่ยเมียนแต่ตามเพลย์ในประทัวนั่งเองแต่นำไอ้บานในกระไดซับก็นะยังตัวเชี่ยเมียนสมบัติขนมโลกนั่ง ច្រើនសន្ធឹកសន្ធប់អីទៅបណ្ណាក៏ដោយក៏មិនអាចនឹងបាននៅសេចក្តីស្ងប់ត្រជាក់ក្នុងប្រហាប្រតិក្នុងចិត្តសន្តានហើយនឹងបានជាប្រយោជន៍ធំទៅលំទៅលាយទៅ
nụ tê chân toàn tệ tệ tàm phơi và thua chẳng bàn phục vụt ông trông bàn liệt bóng nơi rệt xâm bạc chì sạch chạc ông trông sang áp hình nếch sạc tam ca bẩm pinh áp hình hà bà rầm mấy ông bàn trả chìa bệnh xâm mạc xâm phút thấy phụ ông trông bàn sạch thạp bàn nà nẹ bù nị anh miền bờ hà nhà cao đề nghĩa chỉ đàm năng chẳng chỉ e hệ vị khọ ôp sam bát tiề máu phi cần lấy bờ hà bị chia bát tệ cốt tầm mây bờ miệt cha đại bàn châm bảy bát mơ thai ra xa phở ông bờ vô ra miệt đa sau bờ vị lê lê thân năng chẳng chẳng cứ bờ miệt thì cha e tạ thực kiện rập ta nhú đại bù nhú bù môn kế năng ảnh hay bệ hạ nhà con đề nhẹ nâng rạch tài nhú khang vị khọ chẳng tệ nâng cứ ca đề tru truông sầm phuột ca xa vạ nâng tăng tỷ ê hệ vị khọ cai máu có tự tu bật trai sờn nạ cung bàn chia vị khọ nâng hay bần to bần tập mà tiết có nhọt tệ chặt tốt cho cam ở việt trà để xong cho cam ca tổ thu trai nạ cúng có thệ từ lỡ xa mà nê bà phải chia năng chẳng thời hay miên ôp sam bà tia chia bị xe đôi chia bềm hà bà chia bà tệ cô từ mây nâng tổ thu cơ độ thua bầm bay bà ca bềm hà ca sập bạ nâng tổ thu ở vạt bay giang thì phải ăn chẳng chia đàm tới chẳng còn à nâng ánh cứ cả đề phổ phật ông truông sát tháp na ở miền nẹt bù lang này cứ mau bị phơi rồi bỏ nẹt bù nâng lẹ bằng lộc cây này anh chấn còn à phổ phật tới đầm bay lộc cất tơ ra nâng cứ đề phổ phật ông truông bàn tra đằng hay phổ ông truông triệt chấp ba phơi phổ phật tới đầm bay bàn rụi thập chạ tục riêng riêng phở ăn riêng riêng khluôn nâng chẳng cứ sầm rách nơi nì râu thế ở đây sạch chạc đời ca ọp rôm nơi mẹ kia bè mà chạy dạy nâng chẳng cứ riêng riêng phở ăn riêng riêng khluôn chẳng rồi sẽ đây tốt có riêng riêng phở ăn riêng riêng khluôn đã vật sáng xá chạy tới chỉ tốt ở sạch sẽ một dạy sạch đó từ ập rum prom chả dễ thua tới chấm ra anh cô sao bị lâu cái dễ đó lâu cất ra tới với chi rước qua này vật sáng xa không chỉ vật riêng riêng bỏ ăn riêng riêng khluôn nằng đó từ chi rước qua tới đó chẳng pha sầm rách nhỉ cứ cả ở tốc nằng ai chẳng pro rước qua này chỉ đây tốc nằng từ bàn chi co rầm lớn từ đó giờ đây giờ mẹ nằng ai chẳng chẳng cứ nơi non cà prang prang chia riêng nơi put bar sát tầng ao nương ánh chia kề ria nằm Moscow để đại bệ mà ha bị chia bát tệ cốt từ mấy ban tu bệ thầm miên tập phi xong bờ ông sẽ đặt riêng tốt mơ sa vạ sa vị ca tầng lái trôm riêng khnề bờ đốc đây chia riêng miên chết bằng ao từ căn bệ nịp bền hay prang prang khăng khla ao ca chia nick nương ánh chẳng à rát vi ri ye pa hệ tập tề nịch chăng ta là hạ pa rắc cầm mề sa mẹ kế sa và kế pa sa e sa put thiền nè văn tề ni nâng cư chi kê ri ya nam mô sư ca thoại bằng cung chấm pua pre sa ma sam put krup krup pa ong nâng đào sa vạ sa vi ca nâng và rốc chi đấy chi diêm nâng anh chân miền chết bằng ao từ can pre ni pe nâng cư ca rồi luật tục năng ảnh đại ban cầm nát đăng upa tiền là khăn pram chiết tốc đại về chi tổ phúc này ban nhà ha tiền ban nhà khăn nâng cứ chi mê rồi vui để mê rồi vui để nằm ao cướp chiết cướp cầm nát sạt lục mà ăn mà nẹt riêng riêng khluôn nâng rồi vui chém bay bạch mơ thai đó là thân nạp và cây và căn huông hành thiệt vì là vua lần chăng thì đầy xa bánh và khăn nó hay mình mến trâm thì là vua và nâng nươi nai tới thế vô ta là mến vị chi chẳng ra là vị pa sa na vị chi bà nươi nai vậy hãy đo từ ạ vị chi mình đăng bánh và khăn nâng chẳng tới chết tề con trua chết tề sợ sao chết tề lợt tầm càng tới
hay ban ấy ban ấy thì không lột nâng máu có trê o rì rì tê nâng anh vùng vên cái lại nâng sạch lột dân không vật là sáng xa o ca đồ dư màu nâng đây mình đăng thi vùng phát thẳng đau bị trâm nà màu nâng vùng vên trê o nâng miền ấy ban ấy nâng anh chân bộ ạch ban cầm nót tha màu bì ban dự khám nâng cứ chìa bộ phúc nây chỉ đây tục lùm ba là tục lùm ba tới ban về trời cà rùa làm bay ban là ha bò rì phô xâm liệm bẹp tê xâm bay tì gửi lại anh chư tơ rùa thân nam cài rô tơ nước màu bì miên ban dự khám nâng đó tập ban ha bò rì phô ban cà rùa nơi tới tư chỉ trời o rì trời tới vì chóp nâng là bọc nông lột nâng tờ chê o nữa chê o chê rì trời chê là bằng út bằng o nè được tây tiết và năng và trên kia con ca để ban là vây vây con lột nâng mình ban con tay đầm bay chăm chỉ vết thấy ở rung mà đây giờ mẹ đây chia ở sót đầm bay cầm chặt băng nơi sầm một tham là bỏ rốt để ban giật khăn tục chỉ rốt hay tâm là hào ba tiền nâng chia sầm một tham để nằm ở miền rốt nâng ở ruột nơi đầm bay cầm chặt băng rốt nâng thế và tới chỉ tre o đi chơi không ca để miền ấy ban ấy không lột nâng tờ vinh chẳng nâng rột nâng nơi tề bàn to tới phục chiết cầm nát mà chiết nâng sạch tề rột nâng thêm nụ dân mà nẹ nâng mê rột hay mê rương thế đó mê trăm tề chia sầm bọc này rột thế thêm vì tiệt tuông nâng rột lời chật nâng lột hẹt tàu xạ màu khạ chẳng tới về mình trừ khá chẳng tới về cá tớ chỉ rương ra tới nâng hành hay nụ dưỡng ọt miên bà nhá mình miên chất bằng áo tờ cam bình hình biến lo hãy có chọp chùm bẹ tiện tình sở lan như đuôi tới sọp cọp to tờ tàm nâng nâng hành tên vì bố ấy bàn chỉ về miên chẳng thà mau ông ti không nụ dưỡng nâng vì chìa mê rột nâng còn là chìa sầm bốc này rột tàm rụp cài nâng tư năng ảnh chư trong ngõ thì kia chẳng thấy miền là na chui nhà na bàn ta là bên này bên đây mình miền pan gì khăn hay bên này bên nó cứ trời pro thì bắt riêng riêng và ăn riêng riêng luôn đầm bấy cầm chặt bóng nơi áp chia tam hà ba tiền năng ảnh đau với chia vì pasana cầm nát đăng niệm mà rụp năng cạt làng năng ảnh hay đau từ ắt bàn chụp thua và ăn rứa có thạc cạt mà toàn đá bàn tay khuyên tới đau gì đây mà mát đại ca tệ sợ bay đi đi chờ mui năng là bóc non lột chẳng tới có trao và thua tới chẳng năng anh đại chẳng tới với ắt ban nơi ở đây giờ mẹ đầm bay mà chi co thầm lớn rồi cuối này sẽ cái đây tục năng tề có chết là mình to phục chiết cầm nào tới prang prang đầm bay chui khuôn anh mà chiết năng chẳng tới cầu kỳ ở chỉ vật tới cảm nắng cứ tha chia phải cháy ở miền ban nhà hà ở miền rừng cua này sẽ đây tục làm bạ nắng mùi ạt tập hiệp tiệt màu chẳng thấy về miền tây pi bay đo này nà miền tây pi bay buôn pram chia thì nà cứ tha mình ai nâng ở từ anh thề lục tra té chi co làm lớn rừng cua à co thầm lên rồi cua lúc đau ở đây giờ mẹ đây giờ mẹ lúc đau vipassana chẳng cứ vipassana lúc ban ca tầm lúc mà đóng bị tiền sao phê và nia sắp khớp tầng o trai sờ nạ côm nia để ban đo và bút và thua và xong nữa ấy chỉ bát này lô có tờ rạ thua bút bò thì sạp đong phôn con trai rập an và rập tờ nạ trai tới ban sai cúp chỉ mui khi nia nâng và xong chỉ mui khi nia nâng và trai bay đọ bây hạt cả tha tới che tề miên ca che đăng tới ông pin tiền sao phê và nia bôi chia và bút bôi chia và thua bôi chia và xong tới ông bạn thì say nâng ai anh thần để ơi sầm rách nữ lô có tờ rạ thua đây đôi chia sẽ tra vốt đôi chỉ cho ấy chẳng thầm rạp chi co thầm lên rực cuốn này đàm chờ bứ cứ vật là xong xa nâng nâng cứ bán về ốc phê rẽ cứ bán chỉ khăn nâng ai nâng cứ chia cô ca pro đi bắt nâng nông bà bút là sạch nà nâng chẳng bán bút bò sạch dân có bấy bàn chết một tí ca ọp rùm tù miền chật nâng ai chẳng chỉ ca sầm khăn nên không chỉ vật bởi dưỡng để bàn cát mà chụp nâng phút phát sản nâng tạm phơi chật nâng bởi địa chí có sát dương màu sang phụ nụ bởi địa hôn từ tạm bịa phụ miệt đa đầm bay xôm cùng nọp trọp đầm bay chỉ sát chạc nâng phụ phút trọng có trung và tiến ai buộc hay nâng sự đây sầm khăn nâng phụ nụ nâng
bố chia sa mà nê tăng phi bởi chuôn vòng phi cho nam nâng khơi tha ca để bố chia sa mà nê nâng miên tầm lây dầm khăn chiêng tật tu sầm bát cho đạch chạ nâng tật tiệt chẳng bố trời sầm xong một bạc nịch say chẳng ra ơn ơn tri ở chạc khá sầm rách bè ra hát rụi thọt chạ tục rương sầm bát khăn ông lô nâng việc tiệt tốt nâng miên panh chỉ khăn thế bỏ ớt miên khăn trăm vì miên trăm bách ban sầm bát ấy bạn ta sát lốt vì là nguồn nơi cái lãnh nâng là nguồn nâng mến là nguồn rương ấy khăn ông lô kê cứ là nguồn trai bì bẹ thả ạ vì chia đây mình đăng ở đây là sạch chạ thô mình đăng tốt mình đăng sầm một thì dạ nâng là nguồn nâng cứ chăng còn áo dân kết thả bẹ là nguồn nâng chỉ rương là nguồn khăn ông lô mến đê cứ ạ vì chia đấy mình ban đăng ở đây là sạch chạ thô sạch lốt dân cần o khăn nâng á là ngài anh về ớt ban cầm nọt đăng thả à rương trời ca sầm bát cái nông lô à rương bạch thơ à rương trời ca nóng mau vì miên tăng chỉ khăn để tờ để sao vì miên thì cái đây tốc thì cái đây lòng ba tới ban chỉ trời ca ấy đòi tờ trời ca tới về ớt miên bạch nhá với tới chỉ trời ca nâng anh chẳng trời ca nâng ca ban là vây vây tầng o nâng vì miên đo sài ban chỉ khăn đi đầm bây thả ôi về o khúc chết cầm nát ôi về o ban nhà ha ôi về o thì cái đây tốt nông quát thì sang xa nó ngày nà đôi thả ban sầm liệm bẹ ban tê sầm bay thì cái anh ban là ha bò để phô cũng chẳng về miên o ban chỉ khăn nó ngày nà về nơi tới chỉ ban nhà ha đôi thả ngày nâng dân khliên dân tu tiền chẳng thấy ai lắng khliên tiệt mà về miền ốc liền là hồ thì nè giang nam bánh ca để dương đo sài mà chiết nấng chiết cái đó tục lùm bà tiệt rơi được vua ta tiệt về mình men men tè ta nhà ha mà chiết nấng để dương prang prang pra pra pê về lia mà chỉ vật nấng rồi tới ốc ta nhà ha ấy ở thì họ tha dương khom rồi ban mà liền đó la vừa từ ao nhà na ấy chẳng tới hay kỳ chụp ở dương cao tia đây chụp ở đồ vua chụp ở miền tây giật khăn nắng chia phê rẻ đầm bay chém bay bạch mờ thai à nắng dương chơi được khom rồi ban mà liên đô la từ à ní tôi chia mà pon liên mà cao liên cả đời có mà ai nâng đo sai tha chụp ở miền chia cầm na to từ tiệt đài bên nơi từ miền tây giật khăn tham mây mà tiệt ấy từ cao na khoa bón từ nửa prai tê chan cô có bay sắp group tam cam chia bạch chạy nâng ai anh chèn phổ bật tư ban tầng ơ nhưng mình ai nâng hàm khọt rìa ràng rứ có tiêm tì ấy sạch nâng chất chong ấy tê vì bố môn nâng bà đệ chân thí cứ vì ọt toàn miên ấy cạp là anh tê vì nâng lời cam chia bạch chạy nâng anh bờ chia cổ xa là cam chia bạch cháy cổ xa vì bạc bà đệ chân thí tới ban chụp bà bụt bà thua bà xong nông sốc bà tệ xua tê bà lô tới ban đập bà thua bà mpinh nhà phía nha ba là mây chùm ra anh trí xùm rạch mẹ phó ai bà đệ này phiên khá nông tê bà lô cà bán prung bà lô cà bán to từ tiền chấn ban dưỡng trớ bưng bôn nâng anh bà tì bà mpót cứ dân trớ cháu vây vây khá rục giang dân từ mau dân chùm đi rốt dân dân ho rư có à tê phương gặp bao tức ấy dạng ná có miên ca tư hay có vơ tật lọc mọc rốt tê xâm bánh tì gà lãnh phùm sọc ấy chăng tư nâng anh chân thì vai văn ấy chỉ biên à ha ấy nâng dân đã tư thăm ở dịp ra đây đây phút tử phùm ấy nâng nâng anh bì sắp ở đá bây sắp ở đá ấy hơi có tờ lọt màu vinh anh chẳng có bằng thế đầm mơ trong khả hội này chỉ vết vào dưới cứ nâng lơ cam chia bà chạy ạp miền sức dục mẹ phạ lùi cả trọc xâm bát trơn có bài tức liệm bệ ấy tới chứa mùi tê cứ miền tè xâm đa nó chết đa xâm xóm nơi ông bơ lõ nâng ông bơ cọ nâng bón nâng bạp nâng anh chẳng còn là nâng cư chia sạch chạ thua đại phổ bút trọ ơn cực cực phổ bút trọ ơn nâng truông bà ca xâm đáy nhìn tí đầm ná chi vết đại phổ bút tứ rồi viên chọ tế nâng bà đệ sân thị nâng cư vê tơ tam nách nây nây bà đệ sân thị chết nâng đại miên cam chia bà chài rồi tới có sân xóm sân đàn nâng sân đàn nây chi vọt nâng vì miên cổ xó nâng ạ cổ xó thật phần nâng tề chầm nay rụp bà thua về ở miền chi ăn năn ra bạch chay bình chun bình to ấy tờ bàn thì
Tại rần luật hai hơi chẳng. Vì miền rụp cao to từ tiết từ tam cam chết ở tàu à ha chưa phải chạy đôi. Và đệ sân thí miền cam mà chỉ rụp cao mên. Vẫn tới về mình mên miền rụp đây rần luật tư vì chết muốn chìa non ra phải chạy thì. Chẳng cứ rụp thầm mây cao lớn. Vẫn bị cam chưa phải chạy nâng. Có sao là cam có cao cầm nát chìm nụ tê và đa ấy, ấy chẳng tới từ tam có sao là cam nâng. Bởi ạ có sao là cam có từ tam cầm nát nâng. À, bài dự phùm. Đời ạ có sao là cam chìa và cháy nâng cam mạch chìa rụp nâng là ruộng bà tê cha là sâu là cài nâng. Và Phật tử ông trông rụp rụm phục chiệt cầm nào từng ông nâng là bài dự phú miền buồn nâng. Cứ bà ông trông chìa chứ bác bà ông trông xâm đáy anh prap một tí cam chìa bạch cháy. Nông đầm nào chỉ vết vật ở xong xa nâng. Nâng ai nhớ nâng cứ cam mạch chìa rụp để cao lãng bằng to một tí chỗ tệ. Nâng ai rút luật tự ơ hơi. Cảm mạch chỉ rút ạc miên nơi sai xa là ấy thế. Môn nâng chỗ tệ. Đọc rừng bì gần nạ nâng cư thà khăn ông ổ bạp tệ gần nạ miên cảm mạch chỉ rút cao. Rồi tới chốc cao tiết ra. Hay cảm mạch chỉ rút để cao cao kê nâng tư rừng luật mà ở khăn nâng phèn kệ gần nạ. Nấy chỗ tệ chật nâng ảnh. Ơ hơi. Đó tư đệ dân thí miên cảm mạch chỉ rút cao bằng to nâng. Cứ cam chia phải chai ở cao. Nó ở miền rụp đây là luật tư vì chết muốn chìa non ra bà cháy ấy tế bà chết. Cứ thà chỗ tế chết chìa non ra bà cháy này và đệ sân thị. Chẳng bàn với bình chun ông bạn này say. Ca sân xong nông sân đàn ấy bằng bênh nhà phi này ha ba rồi mây ở ban chìa phục vụt. Bà phải chê cực vụt ấy nóng mên chẳng tới nè. Ở kia xa vạ kia xa vì ca ấy xâm rạch mên tới. Tại tam ca sân xong nông sân đàn nóng với bình chun to tới tam chết nâng. Đòi sập hiệp này chết được khóc bì rụp. Chết mùi rồi luật tới với bình chun to thì chặt mùi tiệt ca sần xong nông sần đam tiên còn nam nâng nâng anh thì cứ mình bắt tới nà tê pro chỉ chặt ta này diêm chỉ tùm niêm rồi bỏ chặt nâng cứ về sần xong đòi em nà chịu và nệ vì thầy ao chạy ca nông chỉ vốn cứ trời tới sần xong nông sần đam tới tầng o chẳng anh thì còn nà nếu cứ chặt ta này diêm ở miền là nà thôi ao nhà nà thế sẽ bắt thăm mà chia về miền chẳng thì còn là chẳng ban phổ Phật tử ông trung sầm đại anh ao sinh xóm bon thì nói bon sinh xóm nâng sầm bay tè vẫn tích mà đong vẫn tích mà đong nẹp phá lục sinh xóm chẳng thì a po được tệ thi rố po nhà sạ thao càng pé a chỉ nặng nẹp phá thi rố thì còn là cứ sinh xóm nư bon của sa nâng sầm bay vẫn tích mà đong vẫn tích mà đong và ông trông priệp ụ tệ bình tụ nì bà tên nế ụ tệ công phố bệ bồ rà tệ. Cứ nó cứ đôi chìa tức sợ tọ tọ anh chẳng chẳng. Thôi nè. Nâng anh. Nơi. Vậy là anh. Nhầm nà nông bình nâng về miền tức. Nó về sợ bìa là anh. Chàm liền đầy nâng. Thôi nè. Bật. Tới về ọt chịt về sợ tọ tọ hay về. Thế lệ thật đo khẳng khá ông tiệt. Nâng ảnh toàn miền các bạn ơi ông pro ấy có đồ khá ấy chẳng tới thấy miền cái thùng nuôi đã tròn tiền thùng thốm tọ tọ nâng so hết tiền và lơm láng chết bình nhá ban được hơn thì bọn trời tiền xóm mà tọ tọ tịch tịch nâng còn ai mơ nghe á cái này mơ mà dục chết bình thùng á bơ mới đến mà tọ so nó mình xóm ban phần nặng đấy nè chẳng ban bong ôn con cháu cứ sử bái chất nâng dừng xóm bon hãy phụ Phật rõ ông xâm đánh thân nẹ bà tiệt xóm bon mà đong bình tích nếu Phật ca xâm đánh mơ bà lầy ụ thật bình tụ nè bà tên nế ụ thật công phố bệ bồ rà tệ a bồ rà tệ thi rô bò nhà xã thảo càng bế a chê nặng nó bình xóm á thảo càng bế nó xùm bay bình tích mà đong thì nế a bồ rà tệ thi rô bò nhà xã nó nè bà chân xóm bàm tư chìa pinh tì lô kì dễ tù đo lô kò tà rạ thơ ai bạc ạc xa lô kì chất xùm đàm tờ bàm thì đó bọt nó ngồi pinh đó nó nâng ảnh chùm rê chất xùm đàm nâng bàm xa tớ đôi chìa tực sợ mùi tọ nó ụ tè bình tụ nì ba tên nè nè ụ tè công phố bế bồ rà tệ công phố nó bị chân năng rư khá ọp nó mà tọ nên pinh chân năng pinh khá ọp mai dớn cơn dễ tọ pinh bình buồn nâng mình đã phục vụ tổ ấn trong dùm đen
Ta kia tha thom mà bọt nâng anh thân con nà. Nói cái nông rương bạp của vẹ. Nói cái nông bạp của vẹ nâng thì dây. Âm bì rương thì khó ấy ấy nâng lộp. Cực thà chị bạp tịch tu. Mình bàm tục đạ xuyên na xuyên nạ xong ấy ấy tầng ọt nâng. Bàm phở ông xuyên tay anh thầy có mọi mơ nghe bạp. Thà tịch tu. Đôi chị tực chân. Đề bậc cơ bê là nguồn khá lai nâng. Xong mà đoàn tịch tôi bị trả hơn. Nơi ba bạc và xoay nâng. Đối chỉ tực chẳng ấy. Rồi tới bọn xâm đáy màu nơi khá nông rương bón của xoay chẳng thờ vinh. Thà nẹ bạc lục xong bón mà tịch đoàn tịch đoàn. Nói dưỡng cùng đăng chỉ tực cao bón thì đã. Ôi xâm ba âm mà đoàn nụ tê. Mên tê ca xong xong thì anh. Ốp rung phơi cây, ốp rung phơi vị cha, ốp rung phơi chất. Ôi xâm ba ai rì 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 chất nâng cư mên thì cái đây sốc. Tiệ tuông tư nâng ca ốp rung tam lời chất sẵn đàn nâng ở dân chê là môn chê mùi nâng rồi bỏ đầy dân miền bàn nâng hay dân dược sẽ cái đây sầm khăn nơi khăn ông chỉ vết đầy dân trời bà nâng nơi khăn ông ca ọp rung chùm ra ơn tờ đau chùm này đăng nâng tuân ở thù nâng ánh đầy thơ ở chất dân ri rì miền thì cái đây sọc sầm khăn á mẹ bà lùi cả sầm bát khăn ông lột nâng á. Mình miền ấy miền tầm lấy mà nâng sẽ cái đấy ngọt thì chết này chết rồi bao dân thế chân. Hay miền phải giao thông từ lùm từ lê. Rồi cùng cha con được nông bộ phân nua. Trường nơi xây là tị con chân chân. Cứ thật phơ ai nụ tê và đa nực lực hơn chứ đẹp lá miền thì cái đấy sập. Hay dân từ ruột ca nghe. Ây dân á khăn ông lột nâng. Chân đại phơ ai nẹ được tê miền rồi cái đấy sọc. Rì rì đòi bay tệ ta mọi chuyện. Nơi ngay nơi chết nực rồi lực hơn dạng na miền. Cái đây chết thả miền thì cái đây sọc nâng. Mình miền thế thì nơi nông lột nâng. Cái ca nghe nụ tê và đa ấy là na. Và anh và prum ấy giờ mấy cả đau ấy ạp miền. Ca nghe ấy là na. Ôi đố chứ ca nghe rồi bó nẹ buộc thế. Vì pro nẹ buông thơ cái ca nghe đấy. Là ó đây và xa thì cần là bằng tranh chia diêm bạn để bắt để bôi chia nâng anh chân cảm má anh nhẹ là xà cái đó cái đó ắt chia ra thế phần nén rồi này bàn thầm đánh chỉ côn bỏ sầm mà nạ nâng bạch na ca nghi cảm má sẽ thả xa ca là cá phần tá thưa để ca nghĩa đại bờ xa ca nghĩa đại bờ xa nâng cứ ca nghĩa đại bờ bờ tới đầm bấy liệt bóng đời liệt kiện từ xạ màu hạ nâng anh chân. Mà nà rìa kia tô sáng bởi chịa hành tệ nâng. Chân bởi niên rồi này nâng cư tha của rốt. Chịa thla chùm bua xa mà nạ nâng anh. Tên là mê xa mà nạ bệ già nâng. Xa mà nạ nâng cư bù hù sọt ta. Thầm mê thờ rìa ạ rìa thầm mê chi vị nô. Ất thăng thầm mê nhà tê xên tệ. Tên là mê xa mà nạ bệ già cư chịa bù hù sọt. Tiếng bạc để giặt để bảo hữu sốt. Tiếng bạc để về thẻ bảo hữu sốt. Chứ một là chỉ nẹ trua truồng thua. Còn là thầm mà trở rìa nâng ạ rìa. Chỉ bảo quân đọc ra xa. Thầm mà chỉ vì nô rô nơi bảo cọp đòi thua. Ất thạ thầm mắn và tê xên thế. Chỉ nẹ xâm đành áp chỉ nẹ xâm đành thua. Nâng cứ xa mà nạ thầm. Còn là hay mình trâm tập năng thế. Bảo hữu sốt ta thầm mà trở rìa ạ rìa. Thầm mà chỉ vì nô. Ê cả kia chật tăng. Miền chật ai. Miền chật buộc ai từ tiết nó. Sẽ tệ miền táo. Miền xa mạc ở đây. Chẳng tên là mê xa mạc nà bệ giá nâng. Bám chìa côn. Phở lanh. Phở rốt. Chỉ mùi nâng xa mạc nà nâng. Nâng riêng vào rộp. Tù bày đà. Bám chìa riêng. Tì côn là bó xa mạc nà nâng anh. Chẳng. Còn nà. Xa mạc nà nâng. Tu rèn cầm mía sẽ tệ mềm táo mềm tạ phiền này ăn nốt thẻ ta tục khắc sẵn tăng phải chia nằm tệ tên là mê xa mà nà bệ già cứ xa mà nặng lột muôn tư căn tì chịch tì chung nga dạng nà dạng nà cứ đòi ca mình chọp chùm bếp. Đời ca mình ở lại, đời ca mình xâm lân mơ liếp xa ca ra ấy tê. Thì cái đây sốc bỏ bỏ, sao mà nạ khăn ông chết. Nông bà hạp rồi tê, đời nê khả mạ sốc, đời vì vê kè sốc.
hay bà Paul ấy ấy có Paul đòi bà nhà thì miền chất nâng thân mình rồi về từ lại đã mượn tạp hiền ấy ở nốt thẻ ta nâng thấy tục khá xăm tăng phải chia nằm tệ nâng bàn đăng nơi ti vòng phật tốt cư bếch này bìm nâng nhầm nà kron tay rùm lực bìa rồi bọc bìa nên rồi nấy để chia bìa sao ta bàn bà cua rịp rộp chun bày đa cào máu của ban châu cam phu chia phi khẩn này chấm rách bây giờ hạt tới nức rồi lực hơi của ban tô đi vào đó chia bờ thề đấy kia tha để bây giờ nón ban nằm vô máu nong sừng kỳ thì cà cha bạn thầm bạn sừng kê giờ này nắng ban rùm rùm bây vị này và sâu bây giờ vị thầm nâng dương ban sắp xa ra hốt mà đó sắp ngay nâng ai chẳng hay cu ơi chia thua na con nè đời ba sĩ ca lực ban nhà ham pi ruột rồi bỏ bờ thua đại bờ xa lơ o ruột chẳng buồn chẳng nâng ai người ta thầm ở ruột á thế cho nên o ruột chẳng buồn nâng rồi tệ tuông tư nâng bản nhà thế để ban đằng ruột này bờ thua hết cứ miền tây tệ ba mọi chuyện cả lớn cầm chặt băng được ca sĩ khuyên cứ tâm là ha nâng ai người dân từ tu tiên à ha thôi chuyên ấy ấy nâng dân đang ở trong ngàn nhảy vừa tiện tuông tự nâng rẽ xa tam là ha tự tam phải gần đa nâng ai cầm bàn tay mình ai cầm chặt bóng đôi ca sri kriền ơi ra hô tự bàn tê nâng ai chỉ khai cha bà ra ma rô kia cứ thà rô kriền nâng chỉ rô đọc rai lên vì rô chia ba về ớt chia nâng ai chùm nay à ha mặt ngay tì bày đón ai lãng kriền tiệt chẳng tờ thì nụ dưỡng để ban ca bò đi phục dân tới mình ban cầm nọt đăng âm pi thì cái đây tốt đòi dùm nạch này râu khliệt nấc chết thì sẽ bài rì rì nâng bò đi phục tư thả sáng anh tư nâng trê o rì rì tư bần tay tam bích nâng cứ chết sự đây tốt thế đời ca sẽ rì khliệt nâng bởi vì khliệt chân tới ban đi sáng anh khliệt sáng anh sẽ lành là ổ việc mà giờ nâng nâng anh chân đó từ chúng anh tới với ọt ban cầm nọt đăng thả à, ca sri khliên nó cứ chỉ tục để phơ ơi lùm ba nông, nông ca sri rốt à há đền à há rạ bạ rì dê tự tạ tục vì phô về mình mênh miên được cầm nọt mà nụ dân để chết tự rô à há bò rì phô bàm tư xung bây mà nụ khlác có lùm ba chân tự đại đền nâng anh nông ca bò rì phô nâng hơi nọ đó tới tê chan ấy ấy chẳng tư câu của bay ấy khai và xa ấy ấy chẳng tư xâm bố tam bê đó là bê khai và răng ngọp xa mây ngọp lập chư ơ ấy chẳng tư lùm ba nâng à ha bò rì phốc ọt từng tức nâng chẳng tư tiết lùm ba khlác của tư xa lạp tư nâng anh đời xa ca ọt à ha nâng hay đó tới prai tư mên tên là chẳng nâng là khóc bệ ba sẽ cả hoàn tập trái ấy ấy nâng sẽ khuyên cây lên nha con à nâng ai nhây tê chô thiệt để cao bị cầm nâng vì mà đập sạch cái bè nâng để thơ ở dưỡng đăng khuyên nâng cứ đòi tê chô thiệt để ba trọng sạch cái bè nâng tê chô thiệt nâng việc cao bị cầm ba sạch cái bè tới dưỡng đăng khuyên chẳng tới đạ hà chô màu điểm, à, sạch cái bè nâng việc đôi chìa nhiệt mệt sơn đam bong ôn dân chân nâng ảnh hay à, tê chô thiệt nó đôi dễ dần về chạp nhiệt mệt sơn đam bong ôn dân nó chỉ thân nhẹ đặc biệt về khuyến về mặt khám nhiệt rồi bây giờ nó nhiệt dân sài tới dân vô à hà nâng tới ao dễ nâng bò đi phục tới chẳng tới về lên nhiệt rồi bây giờ đây chỉ ti sơn lanh miệt đà bị đà ấy nâng chân tới về bò đi phục tới đó về khuyến về mặt khám nhiệt rồi bao giờ nâng ở bụng mà đai dương nâng chân từ tiệt tới nâng được priếp á dạng nam anh cứ sạch cái bè nâng chân tiền về miền à tê châu thiệt nó về một ba cái lại anh sạch cái bè nâng à để thôi miền cay về nhiên cay lang tới mà nấu thuê rồi bị thay chất đằng đường thật liền này chân tới ruột à ha bò đi phục nâng chân tới bán tê châu thiệt nó về máu đốt rụng lý nó à ha nâng nâng anh ơi miền ca rồi lui rồi lê chẳng tư nâng anh nâng cư rương chỉ vật dân rồi ngày nâng cư chẳng anh chẳng ai dân về chọp nâng ruột này à ha chi chi và ha
đại việt ba năng ruộng năng chân tới việt cao tới chỉ rẽ xã tâm là hà hãy phơi cài tiệt bàn chai tới cọp cọt tới sầm ram tới việt khăn này mặc pel mặc kia việt mà ai chơi dương tì pưng được trăng ca bò đi phục rứa cả tì pưng trăng ca sầm ram sầm nóc sóc sru lại chân tê năng anh tiền tích tới chư năng anh chư tới lệp anh chôl chọc nè hồ ba tới tam ốc cá pê về lia rồi hốt chấm ngư rau kia đào pê cha chè ri ấy chẳng tới về ăn miên ngang ấy tiệt tê ăn miên ban sập bài ri chè ri ấy ao mà chè ti păng tê cái này chấm mùi khné năng cam mà côn đằng lại sen sen cả đôi khné đây mình ai ao dân sập bài ri chè ri ấy chè ti păng rồi hốt tới bàn lai năng anh chẳng chẳng bàn thờ à vây vây tầng ơn nâng mình ai cho dân rùi phát âm bí áp tập hiếp rùi phát bí sự đầy tốt nông vật sáng xa vì bố à ha bò rì phục ấy ấy nâng tôi chìa bì xe bì xa chẳng anh bì xa dàng ná vì mình mến chìa bà đẹp thua đại chìa rây dù mê ơn phòng bấy đầm bấy nâng cầm chặt bóng nâng tâm là ha cứ ca sẽ đầy khuyền đừng chẳng về miền ọc phục chết cầm nợt nà ọc bì áp tập hiếp mũi về trừ áp tập hiếp mũi mà tiệt năng ảnh hay ba trăm ắt tập hiệp để ắt miền ấy bỏ để phục nấm ắt tê chô thiệt nấm việc đập sạch cái bếp chay tới chỉ phơi nông cầm nát bảy tới điện thế này chay chân chỉ phơi tam buộc mau túc của vệ tịnh địa chẳng từ ắt miền hà bỏ để phục bài tật ấy tới tê chay riêng tới cái tôi tới khắp ba ấy chẳng từ nơi nông cầm nát chỉ sát bảy rùa riêng cái sen sen chia mà nuốt chia sạch ấy ấy chẳng tới rùa riêng cái từ tam cam chia bạch chay từ ban từng ót tiền từ ban từng ót ruột cam chia bạch chay mơ thì dân nơi nông cầm nát chia mà nuốt nơi dân miền ham túc về từ nia nà bản dân miền ham vây đây chia ăn nứt thà rầm sen sen nhỉ tục tục ruột thân nạ đôi vật ca na lương khai tiệt tức lịch ấy giang na ruột thân nạ đặt đặt đầy đặt trường ấy từ nâng chân cứ miền sập khiếp sập cướp nơi không cầm na chia mình nuốt nâng ấy sầm ráp ở dân vị cha na tha nơi lời cầm chia phải chai giang nâng cứ ta tây ban là đồng ngon nâng ấy chân mình miền chầm buốt để cầm na mình nuốt tê chẳng ban bột bò sạp dân ban nông cầm nát chìa mà nụ chấn để dân tử xin xóm nơi hết đi thì đây sọc nâng anh ơi xùm bố lên bởi dân ai một pinh bom ban tam phơi chết rồi bởi dân nè từng giúp từng tháng ngày trên nâng anh dân cùng ơi chùm nay ca khoai khoa ca khăn kraut ca túc ấy tư nâng rương vây vây nằm ở khá bê thầy dân mua máy cái đó cả hai cả tục rương đi rương nó việc khát bê khát bê nông cá ọp rùm chất nông cá sinh xóm bôn nâng anh và dân ai sinh xóm bôn bán từng giúp từng ngay cái rút bê về lìa ở trên miền bị thay chất cả lá miền sử tệ xăm về chỉ nhẹ rẻ xa ca về cam về chay cam mà nâu cam nó ngồi bàn là o tới tiền để dân trời bắt đầu và cua rồng vuông cứ thà mười tháng ngày nâng tiền bon chá ban ơi rồng vuông cứ ban nơi rùa khơi bình lư bảy tết ban mà tháng ngày không bắt chở bon nâng ấy miền xa đấy ao rồng vuông cứ phơ ấy phơ ơi ban là o này dây ấy con này dây ban là o nâng ai dân là o đặt nè là tây mến phần tế cứ thà ca giờ cam bị chơi cam mà nô cam nâng ấy chưa ca sinh sống nông sinh đàm khuôn ảnh nâng ấy để mua thà dân a chui khuôn ảnh bàn đây mình miền nè là tây na chui dân bàn lại trên nụ tê và đa na cả đời chẳng miền tệ dân prang prang chia diệm nâng riêng riêng vỏ ông riêng riêng khuôn nâng còn nè đôi chân ấy nơi khăn ông thì cái đây này và thua ní nhầm người ta nực rồi lực nè mà giáng chìm pua ca để ban cho cam nu bu chìa bắp để chết nâng đôi bề rìa hồ ấy chìa đam nâng cái nè cứ tham miên tầm lấy chiêng sầm bắp sẽ đặt chạ từ tiệt bài tổ put tổ ông truông ao bề sợi dây bót nè bầm bua bề rìa hồ tiền nâng anh
tua trung sầm phốt ca sa vạ nâng ngay đề miên rồi hốt mà đo sập ngay nâng phốt bò sát bằng phôn con cháu nâng chìa thật là nơi khăn ông bạp bị chết nẹ buộc nâng cư trời nức rồi lực hơn thà phụ phút rõ ông trung sạch thà bật nà xôn bây tới sầm bát đặc chắc có phụ ông mình bật tiên ấy bởi rì hôl phút rõ rõ nâng ông ấy buộc vinh tua trung phốt ca sa vạ miên tầm lây chiêng sạch chạc từ tiệt kìa nhé ai phụ ông có trung sang áp hình này sử dụng có nà bàn trái chế phục bút bò rì sát nóng xâm bút ca xa vạ nâng anh chân để bà hữu bà lấy bàn xâm đáy nơi nông gồm phí áp bà tiên bày đọa lê chất sạp bì bàn thê tì xa vạ nạ ca xa vắng chặt đi tăng mê là hạ mẹ thể tăng xe ra xa anh chờ lưng cắt hóa buồn thì tạp bèng ế sách thì chèng được hơn dùm phút ca xa vạ nâng xong bây đây thì cháu nó tam phơi bẩn lạ sao mong ấy tư giang na cả đói có cặp bây phơ nâu anh chờ lì nó mò sư ca thoai bằng cung bố chia tuông chế rồi bó nẹ đầy xa vay ngay rốt nâu cun miền bà phút bà phê chê cập phút mà ha xa vạ phút chìa đào nâng anh thần cơ nà áp hệ tây ta chạy về bột thế vật tầm mà ná à ná cơ ta hệ chê nề nế nè sọ chèn tế ta sà ma ê tế nè mò sì dà bà sà ma sàm bút đê bà rê nì tiên tư chì chà rơn bà ông hơi nhầm phung miền vật tầm miền cái đấy khăn ông là na quật cái ca cái đấy cướp vào ông từ ngó sắp tới bò thì sắp khăn ông sầm quật ca xa vạn đường ai tôi ra được chứ nó ban chỉ dân gặp bấy là mất ca chìm phu bia sầm ma sầm quật cướp vào ông để truông bò thì sắp khăn ông sầm quật ca xa vạn nia đường ai nâng treo bật lấy sầm đai ngầm pi sầm quật ca xa vạn ấy cứ chỉ tuồng chơi bia là hát tiền chỉ kêu sri tụng đáp rồi bò nẹt để miền vật bạn đi bắt là o nâng anh nâng mà chùm nói tới mà chùm nói tiếp ai bong con con trái ban triệt tha sầm bát vây vây nơi khnông phục bay nâng sầm bát nu sầm bát tê và đa ấy nâng giang na cả đói mình miên tầm lấy sầm rạp dướng ai đối chia chết để ngóp trị chuyện này tê nâng anh con trái mơ tới mơ từ tạm nâng tới vì pro ta sầm bát khnông lột nâng đầm bay ấy bởi chết nâng anh nơi tè mình ngóp chết nâng nơi tệ đau cả hai tới nông rương xên xên nâng ảnh vì pro cực thả ban sầm bát tầng o nâng máu về ban sóc ban sầm bài có bàn tế về miền rương đề nằm ai mua mai đau cả hai chẳng còn nè về mình miền thả sầm bát tầng o nâng ai nâng ca pia túc cùng vo đau cả ca xên xên như nà à mơ và ba đã chia sẻ tàu ta chẳng ban riêng sầm bạt đo tập về ban riêng máu đau cả hai đau cả hai nơi không phải chịu vang nó ở từng bàn phòng đau cả hai không phải tê trăng để ban thuê bệ thực hiện những ảnh chẳng sầm lập và bày đà rớ phải chịu vang trên máu khang cai trồng những ảnh tì vầm phớt trời côn phơi kiệt từ đại ba đã chia sẻ tàu chứ những ảnh cà pê cầm pin cầm phanh lợp nôm quật trong cà phê mang sợi dây phần té nẹ để phơi kiệt nó cứ cồn phơi kiệt từng đám rì to to khnề nằng ảnh chân nâu dương nằng bây giờ kiệt bên nơi đây chỉ mùi nằng ảnh cứ pan chỉ khăn nằng cà phê nơi hàng cây tê hay nó sập gốc mầm tóm hà nè sầm lạp nâng cứ lơ chiếm nâng ảnh ông pung tay lụa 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 sập tay về lang chiếm cọ cọ đỏ chỉ cà món sập tay nè nơi nông tiền nó mới từng đăng thòng là người pung tay luồng lụa ấy chẳng tay để lươn là hà na nàng ấy nâng bây giờ khét nâng giờ mùi cà phê thì hàng cài rồi ban giờ khăn đó tiền rồi dân không tụm lúc rong sập cột tầng o nâng chẳng ban dân cầm nót ca tụm lúc rong ban giờ khăn đôi phải chạy buôn nâng ơi là muôn và man và đôi chị dân ơi prạ ngay prạ khai nè phẩm ra chẳng
hay prà khné na nay tới rư con chăm côn chăm cơ bay ấy ới smau ới tực tới ruột tới ới khné tên nung col rnoh rteh ấy sắp crop prà prà yang na mính cứ tha ca đe jeung tnup mrong bạ chai buôn đọ chivit rọl thngai ni chắp tục đô chia nẹ bầm rào chẳng anh đang bao chìa mùi và sóng khơi cho bà hơi kênh nhé ông bà bà phải chạy buồn nâng cư cùm nọt đòi mà nát bà chìa dịa xong thì sắp cho sợ cùm nọt đắng làm tí và giáo này ca bà nâng anh chẳng vì bà ní cơ rộng đi chìa nẹ bầm rào ta nâng anh bà sang khắp bồn prung mà diên chọn thật cam trời nế cư bà nì bền năng ảnh năng bám chia không sờ nó cứ miền bắc chỉ dễ sau này sờ sờ nó bị chà rồi ná cầm nọt đăng phải chạy buồn năng hãy prà tới trận nơi không bộc nụ năng trù trung sầm buột ca sa vạ năng ơi bộc bật tới không xây là thì cột năng sáng prum mà yên ở đây giờ mẹ sầm ma tết thế sầm ma sang cặp bạ năng kia đam năng trận đại bộ Phật tử ông thường ban và ca sám đại nhầm pi ê tạ tật tận ni sam phu tăng phu mày yên năng anh nốt rằng nơi dân đệ thi rìa lô cam há anh nhật tật thọ chỉ dán tệ nương ngày phu mày yên nè đại ca lang nông ắt tập hiệp nơi bộ cô na ban hỡi cứ tha bộ cô nút có tới chuyện đẹp prác à say phu mày yên nương anh chân chạ lột nương miên tại chi dùm nè tại bộ phân năng anh thần hay prum mà diễn cứ ở đây giờ mấy ông phẩm bay nấng và ông sầm đai gia sa sát thiê cha pa nhà cha tham mê dụ kia sát thiê thủ rèn cứ miền sát thiê nương pa nhà nương anh chuyện nêm rồi tới sát thiê thủ rèn nương chuyện tuốt này là tay nương tiệt sát thiê nương phật bảo là sát chân vợ bon phật tiên mồng pin chỉ đây là o ra ngay đây sao miền sát thiê này anh chẳng mũi chưa thở đầm nào chỉ vết về vết từ tam cam mình bình chọt trầm sạp tê cam chia phải trái ao phải đệ sân thi to từ tiệt chuyện ni che cao ban rồi bị sạp tới cao mình ban này bây giờ mình ban cặp chìm non quạt từ sang xa nâng phòng chấm cam ma sĩ cả ta sự thi hết từ tha cả ta po thi sự thi chưa nở lơ ca tra đằng bao phù tử ông đặt nón ao rui phát bị tốc quạt từ sang xa nâng sự thi nâng để nón mà dân miền tiền phơi phê và niết phơi cả thân là tiền ấy ấy nâng ban thay sự thi thu rèn nâng cứ chỉ tu này là té hả chờ pi tu bị cào nâng ấy dùng khăn đó tiền dân phơi té cô té cái bấy ắt chờ mà cô để thơ tu cả té nâng thơm à tê mạch bàn tử chẳng trô trung à tê na mùi đạ nâm đại nâng sát tê chọp tê nâng tục à tê nâng đạ con đại ấy chăng sập cổ rộp sát thí á chẳng đại chìa tục nây à rây giờ mẹ và cóp để ông phùm bay và cà cơ nà nâng miên sát thí á sát thí thủ ràng nâng chẳng hệ đệ y sa mà nô yô tăng sở tệ a rác khá xa ra thệ hệ đệ áo tập bạc chìa chân tôl tùm rong tư đau rồi nà hơi sở ma thị chết đệ bà cóp chìa mùi ở đây dùm mẹ nâng cứ chìa sai nó chong nêm đạp vì lơ cầm nol nêm nâng ôi chọp nâng tuột nâng hơi sai tiêm chong cô ở chọp nâng nêm nâng hơi sai bò màu tiết nâng anh ấy cả cả ta nâng ấy chong ấy ở về chọp nêm mà cương là tay nâng vì miền sai rứ cơ thà chơ cả lứt cả lát sniết ấy đạo về chọp nêm tầng ó nâng là nâng cứ ấy cả cả ta sa mạ thị chật nơi nóng ở đây giờ mấy ông phẩm bày nâng miền sa mạ thị nâng anh chẳng còn là hay miền thật tệ nâng chia xa rồi thấy nè thay rồi xa làm khăn nó chỉ vật bao giờ nghe để ai bàn từ đòi ti rồi luật tục bán rồi xa miền thật tệ thì miền thật tệ nâng chìm ra hơn mau pi tiền pi sơ pi mà hạ của sao khúc từng os đập và thua tê sá miền mà rồi đầy thì nâng cứ bàn chạm lúc nữ sạch chạm thua từ bàn ở vậy đây chia sẻ đây bớt cứ bật cọt là hơn đòi nát nên thật tệ rồi lực đặc nâng năng ảnh sạch tế à rác xa rạc thế chứ xa rạc thấy nẹ rạc xa nâng phở ông thương xâm đánh mà kia tha tầm bồ ngay nâng ngô hân à dạ xa sạch thế chạ bà nhà chạ thầm mê dụ kia sạch thế thủ rèn rè y xa mà nô dô tăng sạch tế
a ra ka sa ra thae ko na hai ban pra ong sam daing pa kia tha ti 2 ra thao sai la parikha rao chien ne khao chakka viriyo mon pra ong prakas nè nơi con ông mà khương ra tay nâng thần u pe khá thu rẻ samathi anicca parivar nâng cứ bằng sâm đai nè ruột nè rẻ tháo cứ ruột cứ ở đây giờ mẹ nâng á rẻ tháo nâng ruột nâng kho nâng á ruột cứ ở đây giờ mẹ nâng á xây lạ parikha rào miền chả tộc ở đây sơ tơ sơ nâng chia khương phật đạp nè chia khương phật đạp ruột nâng nàng anh đôi chơi chơi ruột chân miên cần đắp mẹ cần đắp prạ miên cay mình đi ấy ấy chân tơ tiền cần đắp tóc tai ở ban là o nàng anh tiền nàng cứ rẻ tháo xây lạ bari kha rau tiền để bari kha để từ là tóc tai nơi ruột nâng cái nà chiên nẹt khao miên ong chiên được cái lúc có ra thua nâng ánh trên nẹ kháo nè chìa phlư chạc cạ vi rì dô chìa dìm đòi cai nâng đòi chết chìa con chẳng pi nâng ánh chẳng ủ bê khá thu rẹ sơ ma thí tạ trạ mà chọt tạ ta chìa đất sắc đại chìa ủ bê khá xăm bô chàng kia nâng chìa cầm nò nìm nâng ánh chẳng cứ đòi ca mình lùm yên ủ bê khá nâng mình lùm yên á cứ thà sầm lăng từ khơi nhà rầm tam thì cái đây bật nâng trần mình chập vô đời áp vị trí mình tô mình nó mình to từ đời tô xạ tề trần sắc chạ thua vây vây cục giang không khluôn dân không nẹt đất tây không thầm mà chiết mấy đấy ở vây vây coi chỉ cà bật dân rồi vơ tài chập chìm bẹ chọn ban là vây vây để dân club thì nóc club sóc club xu club thì sao club còn ba club buông phúa nâng anh thêm đại thơ ở dưỡng mình ban chìm ra anh bánh nhá ông tí ca prai pru mình tiền tọt ca prai pru mình tiền tọt nâng xùm rắp ơi sắc xa chìm ra anh bánh nhá nâng anh thêm à nếch chìa sân nhá nâng cứ thơ ơi ó a sơ vạ kì lê chìa cầm lăng này và khay nà sơ rọp bánh tay đời dưỡng rồi vô để chọc chìm bẹ nâng à phép sơ nóc sóc sơ rô phép và sao phép con ba buộc mục buộc mọt ấy tầng o nâng dân tật tọt nâng ca mình tiền nàng anh trần cụ ơi cầm sọt đó từ to cả mình tiền nâng tam bết ca mình tiền nâng cứ chia rầm này và cam mặt hàm trần dân từ kha hàm lên rừng băng lên cầm thơ sẽ từ giờ mui nâng anh đi chăng cầm từ vật tu cầm từ to cầm từ sọt giờ mui anh đi chăng từ sắc xa pi anh đi chăng nâng trần thấy ruột nữ ao chỉ sóc giờ mui cái nâng thua bạch chập bòn à vây các bạn đây thì anh mà đo chỉ vết dương miên bạch nha từ túi cà bịch vây vây đây cần lon tới rồi cần lon thì cho trong ruột nơi rồi biết tập đai nâng thơ ấy riêng ruột nơi chỉ mui cái nên nâng bạch chỉ bắn sự phê vết đây mà đo thay nè ấy khơi cà bịch này thua chẳng ngon nâng cần đây chỉ à rom rồi bao vì nhiên thế ta vì miền trăm bách à rầm tập đai tập đai tập vô à tây tạ nâng mờ có kia chạ đau ơi sư chạp thứ ấy à vậy vậy chỉ bách chỉ bón đấy chỉ à rầm mà bón về nhiên mình từng chạp à rầm chỉ bách chỉ bón nâng làm bay nâng tha ơi chỉ là bón dương bàn phong ấy tập huồng hai đó là tây tạ thứ ấy bách chỉ bón nâng trăm tây chỉ à rầm mà bón về nhiên đăng à rầm thế ta mình tập vô à rầm bàn thế còn để đăng à rầm nâng hay về nhiên nó là luật luôn anh từ à rầm cứ à vây đây về nhiên đăng á rupa rầm sát tê rầm quân thế rầm rẽ xa rầm phát tháp tê rầm tham mê rầm miên về nhiên vô à rầm nâng ba này nà rầm nâng cả là anh ấy và cất chi à rầm cái nông lô cái nông à đây về này ấy bay khê luôn anh từ đã từ lô cả nâng sang kha là lô nâng bay khê từ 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 cứ đó bắt chế bắn nâng mơ mơ vô tài à rõm bắt chế bắn nâng mình bàn phòng ấy huông hai nhà tây tạ đây về cần lòng bắt rồi nâng huông hai ấy đó tờ bê bàn đăng thả khá rõn về nhiên đăng à rõm về nhiên nâng có rồi luật tờ miên trăm bạch bàn ấy khá nông lộp ní hệ bàn chế tì phân chẳng à kênh chế năng à nà tiền nén ê tăng tì phân à nà bà răng nếp biên nén ê tên năng prù mỹ chế rìa mạch chó bà rách khá giang
ca mình cùng vào ca mình chấp và cam ní bàn chỉ tì bẩn chẩn ở miền ấy chỉ luôn dân chăm bạch bàn ấy á nói sao đáp ấy toàn mở ở miền ấy chỉ luôn dân để chăm bạch bàn ấy pro cả đây sắp ngay nó là lời nó miền tây về nhiên đang là ròm hết tây phần đằng tê để thao về ở miền ấy chỉ luôn dân nó mong pi miền tây về nhiên đang là ròm quân cha quân nơi chăng và ở về nhiên tê thôi mấy quân về chuồn nơi bàn hay cho bờ miền trâm tây về nhiên đang là ròm mình miền chỉ tham à anh nâng nâng anh tiền miền tây huông hay về nhiên khăn ông lột nâng thả tham à anh nơi khăn ông lột nâng ngày nào ní anh sẽ tập tham chỉ pleasure từ cắm tiền thì biến chân trả lốt tốt ở vây chỉ song kha rồi lốt phơi cách phơi nửa tí khăn ông lột cả thấy rồi luật tới chia tay ta thầm mì ca để mình chấp ca để mình vật cam thua chỉ bắt chỉ bắn nâng anh tiền và lấy hai tầm mặt chế chế nô kể hệ sạ xếp phục vụ tỷ cá và rộng chìm phua sân tử tệ mà hà mát tiền sân tệ mà hà mát tầm rách bây giờ hát á mà mình chấp và cam thua chỉ bắt chỉ bắn nâng tới từ từ cả tây tạ dù mà ở nhà na khoa lấy nâng ở nhà cuột ní hả đấy chỉ thua sốc ngọt miên tầm lây chiên xâm bắt đắc chạ xâm bắt tê và đa con cha nhật nhom bằng phong con cha ơi sầm bát đắc chạ sầm bát tê và đa nâng lên sầm ráp tê pan gì khăn cao lên nâng na pan tê sạt lục dương nó bị trô chỉ mua ở bờ nông lục nâng chân tư bằng út bằng o khnề tư bờ ăn miên pan gì khăn cao tê chạm bát sầm bát ấy và đôi chia tha bây dương ăn chạm bát rồi bỏ đi phô cả hà tê đôi prum chân à ăn miên cà bỏ đi phô cả và lăng cà ra hà với miên khoa lấy chỉ mua nâng à hà bỏ đi phô trùm miền tây tệ chia hà nâng ảnh chân trùm miền tây tệ chia hà miền cả với lân ca ra hai nà đôi chân em bờ ớt miền tây như khăn tế miền chạm bạch rồi bọc nông lột thế ấy đôi chân em sầm bắt nông mà nụ sầm bắt tê và đa sầm bắt trùm để tham miền ấy ban ấy nâng đời xa tới vì miền tây như khăn nâng nà nâng ảnh để tây như khăn nâng với chạm bạch trời ca pra rồi bọc chân ngọt nâng cùng ao dương khơi tha rồi bỏ nâng chầm bách rơi để bàn nô bởi vì ớt miên tan như khăn với ớt chầm bách ấy tê bre này pen thôi nhé để rui phát âm pi phép chia tê xạ này lột nì chia isra phát cha âm pi mặt chia đi đói mình miên tan như khăn miên chầm bách rơi ca sầm bách nông lột nâng thế ấy chầm bách bầm ra lột nâng đầm bay ban à ha bỏ đi phô ban ca ruột nơi thế ấy bởi vì ớt miên tan như khăn đây kia bộ phúc này tan như hà phong nâng con cha đáp rươi rươi nhật nhau bằng con cháu vì nứt rươi rươi mà bắt mà nút cả đòi tê và đá cả đòi rú bộ prung mà rú bộ prung ấy cả đòi bỏ ớt miên khăn cả đoàn tê ta vì chậm bạch sẽ ấy tư nâng anh chẳng cứ tha ca đây cầm nọt đăng bánh dự khăn nâng anh đây kia rước quân đây sẽ đây lùm ba đây chỉ rốt chẳng tới bán miên chất bằng áo từ căn bình đi tiền đây kia nì rốt thế ở đây sạch chạy nâng anh chẳng đói pro thì bắt rùm luốt nơi tâm hà đây chỉ hết đầy tục rồi vật đã về sài căm thì phải cháy căm về sài tâm hà vì miên à vì chia chỉ rước quân nâng ảnh chẳng cứ nơi cơ nông sự cái đây này và thua nâng cứ xâm khăn để bột bò thì sát bằng ôn con cháu trời chết thả à ca để trời ca xâm bắt mà nụ xâm bắt tê và đa ấy sắp cực trong o nâng cứ đời xa ấy đời xa vì miên sự cái đây tốt cao lá cứ bàn dịch khăn nâng hấy trời ca đầm bấy ở bám sự cái đây sốc nâng ảnh đọc ra sự cái đây tốt trong o nâng chẳng tới bám chia phần phái anh xoay anh rốt ở vây vây để chăm bách trời cà nâng nâng anh thân nâng anh hãy đo từ về xâm khánh cứ dịch đây sắp tam phần chật nâng anh xâm bách tầng o để nụ dưỡng trời cà nâng cứ đầm bấy dịch đây sắp tam phần chật có bằng tế à rồi bỏ để ban ao chỉ ti tri ao chỉ ti pin chết nấng về nơi non tâm là ha để thả ê tăng mẹ mẹ nuốt chia rồi bỏ dường rồi chân tới về mình men miên tay rồi bỏ ao chỉ ti pin chết nấng người nào về nơi non ngà thì đây dầm qua thả miên dường nghe về phây khai kế lùi kế loạn về phây khai bắt bỏng về phây khai luôn ai sắp chảo hay mình trầm tới và nâng tề về miên à rom để nằm ở to chết chả ơn cua tức cua đây thế nọ vì mình men ni bỏ anh để bảo vân đang ở dân ban sọc sờ bài thật thê tiên toát ấy nè
Rồi bỏ anh nâng có mình tiền tọt. Hay à, cà trị ô pinh chạch nâng có về mình chạch ta pinh chạch. Từ rồi hột, dù dù tới cứ mình scop trời cá, rồi bỏ đợt tí, bỏ mây tiệt. Về chỉ rướng khoai khoa ná, đôi chạch đấy dùm quá thà miền khá luôn dưỡng. Nơi khăn ông lột ní, chỉ nẹ miền ấy, chỉ nẹ bàn ấy. Vì nơi miền rương cho ra ơn tiệt nà, để nóm ai tốt cùng vào. Thế gì xa mấy con bảo sợ đấy. Sắp tới mê râu, sắp tới mê rương này chân. Còn là ai ta chọc chùm phía, ai ta huông hành. Nâng này mê râu, mê rương chân. Này mê trăm tới mê râu kê, nó thay mê rương đi. Nông nô dân nẹ mẹ nâng. Này đôi khơn này hết ta lúc là lìa lấy nâng này chân. Hết ta lúc là lìa. Còn ai khơi nhau ôi khơn phư lọ nó đó. Bùa mê nó sạp nó anh châu xạ mơ sân anh nâng mê phliền bên nè áo cho hiên châu cứ chay ha mê rốt mê rương tình bên nè mê rốt mê rương tinh chân hãy vì nít mơ ở khơi mê tên tình nâng ảnh cầm ai con để khơi đòi khne lo na cầm ai tình lưu đòi chỉ chịa vì ruột na nâng ảnh rồi khơi mê rốt mê rương nâng ảnh chăm ở chỗ ba chẳng cứ trở tế rốt ở bái kịch chia chanh ở chỗ ngay miền để bệnh đi bệnh thế chẳng để rùi thật vì mê rốt mê rương nâng ấy bệnh đi bệnh nó pro thì bắt tự ta mà rây dùm mấy ông phẩm bay đi anh chẳng nâng ảnh ai dân chăm chẳng á dân chăm trong để thà ca để nơi sầm qua thà miền khluôn dương chỉ nẹ bàn ấy nè nơi cái nông miền dương nè về nơi cái nông lột nâng à về to là miền dương cái nông lột nâng bàn dương bàn nỉ bàn đủ miền ấy ấy nâng à nè chấm nói để cua ở dương thấy á cứ nơi trăng sẽ đây sầm qua thà miền dương chỉ nẹ bàn nâng vì pro về mình miền bàn tây rồi bao chỉ ti pin chặt tê về đôi chia sóc của về từ nẹ phơi cài chẳng cài và sát nâng về mình miền sầm rắp tê chia ti tăng đi sóc của về từ nẹ nà túc của về từ nẹ phong đài nâng ai nhớ dân chết rồi sờ bay sóc sờ nóc sờ rúa đào tư thọt thập bê anh đất tha rầm pa bấp mào nâng ai đào yểm na chìm ngư râu kia ấy chân tư chư na chư này mà đi ấy nâng chư to là sập tới cái này chư khăng na ai túc của về từ nia đôi và cá sen sen tiệt cái này nếp bê là dân sọc chia nâng dân đôi ạt ạt khla thì cái đây túc nâng tê vì pro à sọc nâng về bằng túc á đó là bê chư chẳng bàn dân đăng thao lùm bà nâng ảnh là hệ là hạ chọc pua chẳng uột ấy chẳng tư sắp cục nâng mơ mơ lùm bà dân cũng nắp đăng được bê chư nâng chẳng nâng này chọc chắp có ba chở cuông chở kê sma ấy ấy nâng sân mình lụa sầm ran mình lụa cũng nắp đăng thả dân bà đệ sân thị của sao vì bà chìa mà nút chư bà đăng ấy chân rằm bà đệ sân thị ạ của sao vì bà thiệt ta về trừ túc của vệ tình yêu khlang khla bà na chẳng bàn khơi phây không vật ở sáng xá dương nơi không còn nào chìm nụ vào bên đấy mình mới tục vào màn tê nâng ảnh bằng bàn chìa diêm nâng ca ọp rùm chìm ra anh bàn nhà nâng ảnh chẳng chẳng cứ xâm khám mình mới trăng đề thả dương bàn ấy ấy chìa ti tri o chìa ti bình chạch tê xâm khám cứ thả rùm lia và cũng nứt và căn thầm miên dương trên địa bàn đang tranh ao về nơi trâm tới về nhiên đăng à rom tại bên đăng ảnh cái này rupa rom có về nhiên đăng sati rom có về nhiên đăng khrup à rom tam phê tăng của muối lê bông thì đây và căn thà miên dương trên địa bàn nơi à rom nâng ao nơi trâm tới về nhiên đăng à rom hay về nhiên đang là luật tử nâng tiền bàn o tốt cùng vào ọt miền cà khoai khoa thả dương bàn ấy ọt ấy thế miền đề vị nhiên đăng à rom đề vật năng thế à rom ấy có bàn đề đòi cầm rất nâng á thiền à rom ấy có bàn đề thì bố vị trí à rom rồi bao vị nhiên thế ta miền dương nẹ đăng à rom nâng này nà dương sẽ đạp bịa nâng anh để đạp ở chê bì ruo nâng anh bì ruo màu bì ấy màu bì
thơ ơi nông chất sân đàn nâng anh bàn xung hợp hồi nè bàn thà bà thua nâng miền ruột bà xa lơ ơ ruột chẳng buông nâng bây ơ ca khoai khó đầm bây nâng ai khá luôn dương nâng anh chỉ nè miền ấy bàn ấy bà năng bà trên chỉ mùi nè đà tây ấy ấy nâng với ơ đấy vì ớt miền rương để trời bà rịp tìm nâng nè đà tây miền ấy dương trời miền nâng đai ấy ớt tê chân cứ sầm khăn phơi chết để dân ban và co để đói bản nhà ban cùng nọt đăng thà nông chỉ vết pro ở đây krup kia krup pe về lý cứ miên tây về nhiên đăng à rầm để vận đăng thế nâng ảnh chẳng cứ áp chăm bách à rầm mà vây đợt tây bị xe ấy từ giang na giang này nội tây vô mà ơi là na bởi vì miên trăm tây về nhiên đăng à rầm để đại nâng đạp vô đấy vô mà ơi là na mờ mờ về miền tây về nhiên đăng à rầm chẳng là tây dân trời ca à rầm đã tế vô mà ơi nà na bờ chất ta nụ pa sơn na tập than mà còn nọt đăng về nhiên để đăng à rầm đăng về mình men chỉ dân cả hơi nâng trời ca à rầm nông lục vô mà ơi ấy pro à vây để tha chi à rầm nâng à vây na để về nhiên đăng à vây nâng anh hơi tha à rầm nâng anh ấy cái đó ơi để về nhiên đăng rương không bị phục lục chẳng ngó nâng anh chừng đẹp con cha chép đăng nhập nhôm đăng ấy ấy từng ngó nó nâng anh thèm cứ chia à rầm rồi bỏ vinh nhiệm ắt miên à vây na để dân đăng hái à vây nu mình men chia à rầm rồi bỏ vinh nhiệm thế ấy bảo việt trâm thế chia à rầm rồi bỏ vinh nhiệm chia ốc chia tục ấy say có say tử vì bố vía chia à rầm rồi bỏ vinh nhiệm ấy tè rồi lực rươi rươi đăng cho ba thà chỉ vết rồi nơi nâng miên tới về nhiên đăng à rom nâng phần nâng chạy tờ à bê tờ về nhiên náo đi rạp thăng vẹn cái lần cả răng tờ về nhiên nâng prah tớ dương về đôi chiên cọt ổ thà hời chẳng à ca để nơi rùa nế để khóc bị xa xóp nế dương để nơi rùa khóc bị khám áo ngọt nế cứ đòi xa nơi về nhiên nâng chạy tờ đó từ chết ta nó phát sinh ra tới bà thân mình ban phật căm về nhiên để nơi rùa nâng thà chỉ khuôn dương xâm bát trong lột nâng về miên chạm bạch ấy tiệt vì xâm rạp tới vinh nhiên để đặt nơi à rộm nâng thì ta để nơi ruột nâng hãy bảo mình và cam vinh nhiên nâng thay chỉ dương ta hỡi vì miền dương ấy để trời khoa cho mùi nâng rồi bọc nông lột nâng từ tiền ốp rung to lại xâm rạch bán đòi vì pa sân à nhiên nâng chẳng anh thiền nâng bán chỉ bố chỉ vô hà mơ ôi bọn ôn tôn cháy bán chỉ liệp thà vì ốp miền xâm bạch nông lột nâng cứ xâm bạch ấy cả đôi miền tầm lại đôi chia chặt để ngọt từ chia này tê cái đấy sầm bát cái nòng lột nó rồi ăn miền ấy để miền tầm lại xem ai đang chặt rồi bao dương nè để ngọt từ chia hết miền rồi giàu thì giàu nó cứ ta tiền khôn ánh tiền nẹt tê tiền phải giàu đại vật vật tư đầm bay bàn ngọt rồi ngọt cái nòng bài hát vật tư ngọt rồi ngọt chặt ở đây giờ mấy ông phẩm bay phải ra hát nâng anh tiền đại chia phải giàu nô chẳng khiêm với cả na châu rùm thì cái đây này phải thua có pin lên màu pe lại nâng mình rừng khai tại tại tê từ thà mua mà màu nâng anh đau